ule ikani na kuti atupele na bulusi uziyaka kuti chisulo chonuli na zisulo zizake nafaneti you just atupele na bulusi kuti kumpoto mudianke kuti Malawi. Kumpoto Malawi. Kumpoto Malawi. Pakati Malawi. Kuno kumwela Malawi, Malawi, Malawi. Kuno kumaketa Malawi, Malawi, Malawi. Ndikanena kuti dzuka Malawi dzuka. Mudianke kuti dzuka. Dzuka Malawi dzuka. Dzuka Malawi dzuka. Dzuka Malawi dzuka. Olemekezeka Mai Angela Muluzi. Olemekezeka Bambo Generalino Lemani, amene muli Secretary General wa chipani cha UDF, komanso amene akhale phungu wa dera lino myezi kubwera. Ma members onse a National Executive, atsogoleri aku region motsogozedwa ndi Mai Masinga, atsogoleri aku district, constituency, ma branch achipani, amfumu, mafumu amene ali pano, mwachidule amayi da bambo. Kunjaku kwacha posachedwa apa tikhala tikupita kukaponya vote. Tangotsala ni masiku 73 kuti tipite tikaponye vote kukasankha president wa dziko lino la Malawi, kukasankha aphungu aku nyumba ya malamulo, komanso kukasankha makansala amene ali kumtima kwathu, tukasankha president wa UDF, MP wa UDF, kansala wa UDF. Lelo ndisanapitirize mundilole kuti ndikupatseni moni kwa inu nonse mmodzi kuti muone. Kaya muli bwanji? Muli bwino? Ine sindili bwino. Atupele sali bwino. Chifukwa ndikuona kuchedwa kuti tipite tikaponye voti pa 16 September. Chifukwa amayi ndi abambo, zinthu mdziko muno sizili bwino.
zinthu zafika povuta. Palibe Malawi lero akunena kuti chuma chikuyenda bwino. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Tukukanika kuti tikhale bwino. Ine ndikuona kucheka. Monga mwamva Amayi Ndaba, masiku apitawa ndinapita kutenga mapepala ku Electoral Commission kuti ine ndikhala mmodzi mwa anthu opikisana nawo pa mpando wa president wa dziko lino pa 16 September. Mapepala amene aja ndasayinitsa dziko lonse la Malawi. Tukapereka ku Electoral Commission kuyambira pa 24 atipasa kuyambira pa 24 mpaka na pa 30 July tukapereka mapepala ku Electoral Commission. Ena sakugona tulo akangova dzina la Tubere sakugona tulo. Siku ndi siku akuchulutsa mapropaganda, kuchulutsa mabota kuti Malawi mufoke. Siku ndi siku kukubwera mabota ati Atubere sakuyima nawo pa mpando wa president wa dziko lino. Malawi anzanga, ine ndale msiku muno naye bakalekale. Papita 20 years ndikutumikirani mtundu wa Malawi. Ine nalo wandale ndini zaka 25. Zaka zonse ndale zanga ndikuonetsetsa kuti tikulimbana ni mavuto amene ali mdzikomo. Lero ndikukamba lero Amayi Ndaba ndikufuna mtundu wa Malawi ndiumvere. Tonse tikudziwa kuti chuma sichikuyenda bwino. Tivomereze kuti chuma sichikuyenda bwino. Ndalama yavuta. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Tikulephera kulipira marenti makhomo. Tikulephera kugula chakudya. Ndi mmene zinthu zili. Ine ndikamala nkhula mawu amenewa ena sakukondwa. Ena sakufuna kuti ndilankhule. Chifukwa ngati pali munthu mmodzi amene mwaona mdziko muno Amayi Ndaba amene alibe mbiri yakatangale, amene alibe mbiri yosolola, amene alibe mbiri kuti angasokoneza ndalama za boma, munthu ameneyo ndiye Atubere Muluzi. Ndena zimanyasa amafuna kuti atipezere matope, atipake matope kuti inu mukhumudwe. Chifukwa kudziwa kuti ngati pali mtsogoleri amene akuyenda opanda pero nthumba ndiye Atubere Muluzi. Ine ndimalankhula osaopa munthu, ndimalankhula chilungamo chokhachoka. Ndikalankhula chilungamo ena amaganiza kuti ndi mwano, koma amazindikira kutsogolo kuti zija zamalankhula Atubere zija chinali chilungamo. Ine lero Amayi Ndaba ndikudziwa mavuto amene mukumana nawo tsiku ndi tsiku. Koma ine ndifuna ndime pano ndimveso kwa inu. Chifukwa ndikamafotokoza ine ena akaniza kuti ndikunama. Ndipempha
wachinyamata mmodzi ndi mayi abwere afotokoze mene zinthu zikulo. Ndisankhe munthu mmodzi bwanji abwera. Asete abwera. Dziko lonse la Malawi likumva. Undiuze dzina kumene kuchokera koma ulankhule mavuto amene mukumana nawo achinyamata tsiku ndi tsiku. Ine ndi friend Ngalule. Ine zina langa ndine Kristo ndijawana ndachokera ku Makaranga komo kuja ku Mabanga uko. Ine ndisaname bwana mmene mukundionera mu South Africa ndakhalapo ndi masangalala koma ndinabwera kuno ndi mmene mundionera masiliva siwa ndi awathawa. Hawana bwana mavuto kuno ndende osalamba ndayesapo ma business ambiri kunachilunga molo asimayi ala baba kubwera kuno sikuti ndikukondwa koma ndo mavuto oyinyamata osewa ala babawa ndi mavuto zinthu sizikwenda bwana. Mundione mmene ndikuonekeramu ndinali ku Joni mboli yanga soyina kundiziwa koma tandone ndi mmene ndatheramu bwana. Ndole ndi bwinobwino ndoleni. Ndime mawambiri ine ndathokoza kuti mwatiyendera mavuto achinyamata ndende osayamba. Tipase ndi zochita kuti tionekenso ngati mmene ina kakuonekera amene akudya bwino chifukwa pali anthu ena akudya bwino kuzera ku chipani sikuti kumtundu onse kuti wa Malawi mmene tikuvutikira akusangalala chifukwa chakuti iwo ali kumbali yona zoti akuyimirira kumbali ya chipanicho koma tikufuna tizisangalala kuti tonse ndife Malawi. Sikomo kwambiri Sikomo Clifton, sikomo kwambiri. Simene akufotokoza Clifton. Malawi aliyense akufuna kuti akhale moyo wabwino. Malawi aliyense akufuna chani? Ndalama. Malawi aliyense akufuna chani? Malawi aliyense akufuna COVID. Chifukwa ukakhala ndi COVID amayi abambo utakhala moyo wabwino. Utakagula chakudya kaya kwere ntengo ukagula chifukwa ndi COVID. Ndikuvana bwino. Ndalama ndiyofunika kwambiri. Ndikufuna ndifotokozere amayi abambo. Monga mukudziwa kuti ndinayendapo chuma cha dziko lino ngati Minister of Economic Planning, Time Manager Mai Joyce Banda anandipatsa udindo umeneyo. Pamene munali mavuto mdziko muno ngati amene tinabweresa plan yabwino yolongosoka kuti zinthu zibwerere mu chimwachi. Zinachitika nthawi imeneyi. Ndikufotokoza chifukwa Clifton akudandaula kuti zinthu sizili. Ndine ndabweraso zakuuzani muchenjere. Abwera atsogolere ena kuza kuna mizani kuti mitengo imene nalili mbuyo muja katundu azabwereraso mene anali. Sizingatheke. Tikufana? Mene chuma chikuyenderamu sikuti katundu azabwerera mene analili 5 years. Koma njira yake ndikuonetsetsa kuti mukhale ni COVID mthumba. Mukhale ndi ndalama kuti mugule chakudya. Mukhale ndi ndalama kuti muthere kulipira rent. Mukhale ndi ndalama kuti ana apite ku school. Ndikufana? Chuma chasokonekera. Ine ndipempheso mzimayi mtsikana abwere pano afotokoze. Amayi. Bwerani. Upanga manyazi? Okay. Bwera. Kuma palikali moja. Bwera usa fotokoze. Nuze dzina kumene kuchokera komanso mavuto kupana kuzizi. Baba, ife azimayi kudandaula kuti masiku ano makafani
zikomo kwambiri Milika. Tamvechi ndeni kupemba munthu modzi otsiriza mwina mzimbambo abwere pano afotokoze. Afotokoza nani? Ndikupana bwino bwino. Musakaikile olo pang'ono. Masikaikile. Atubere akuima ngati president. Mukapenya voti. Komanta chisanko chikubwera chitu kuwina. Ndikupana bwino bwino. Ine tsiku la lero mudziwe kuti nonse modzi ndikuziwa kuti izi tusizili bwino. Ndakuonani, ndikukuonani, komanso ndikukumvani. Uthenga amene muli nalo amalawi kuti atupere chonde utimenyere nkhondo pakana zinthu zisinthe mdziko muno. Ine ndikufuneni zonse zabwino, tonse tikonzekere kuti tikaponye voti pa 16 September. President wa UDF, MP wa UDF, Kansala wa UDF. Tagulizana, Maketa tagulizana. Siko mwambiri munga kudaliseni. Sonkano wansanja kuti anthu azavine azasangalale kuti bwana ulendo ndi nthawi bwana pano apemphero mwapasa yoti nawonso akaone masiku ndipata atatu shehe 10,000 kwacha anjinga za moto 30,000 a constituency 50,000 a district 50,000 mafumu 50,000 youth muralo 70,000 azimai 100,000 drama imeneyi amene agwirira nda shadow MP akuno komanso ena mwachokera madera osiyana ena mwachokera kubangwe kali moto yakwerayo mwalowamo 80,000 kuti wina aliyesa alandire amene mwachokera kusala Musi watu wafika eti Chipani sheni Oh mareni Chipano Oh mareni Chifuka ufuru mene tili nao ya kulawu Matrauza azimai mungu valawa Tukwana tukwa nisa na asa mangido hapo Oh mareni ndieli iti
General watu amene sondi aeniaka MP amene apa 60 meya akutenga mpando wa MP kuno mulandire wanu komiti yonse ya NEC ndipereka ulemu kwa district atichi yathu atreasure general watu onaboyoyani ndipereka ulemu kwa youth president watu Honorable Tayubu ndipereka ulemu kwa district governor tukambogamuti ndi komiti yanu komanso asekretary anga region ndi komiti yonse ya region aeniaka constituency ino mumve kuti nayenga kupasana ulemu waukulu panonso bwana ndineneletu pali ma MP yathu amene adzakhala nanu pamalo ano Mungu aweva tindona bomvalo amene akuyimira Club Banana Chigumula constituency tini ndiona bo Blessings Masinga amene akuyimira Sochi Singwangwa constituency Mungu aweva tini ndiona bo Shalom Bakari amene akuyimira ku South Virus constituency Mungu aweva tini ndiona bo Yusuf Taibu amene akuyimira Bangwe Zedi Mabanga constituency tini ndiona bo Generalino Leman aeniaka Delarino ine nukula nilani pamalo pano nditima onse ndipo ngakhale mfuna titsitsimutsa koma ndinakondo kwambiri chifukwa kuncheku kuli mabodza ambiri mabodza osaneneneka amene akufuna kukuti atisokonezere president wathu ndiye kubwera kwanu dziko lakondwera muno Blantyre kuti bwana anthu akuoneni muyankhule ndi pakamwa panu chifukwa mukamayankhula pa radio anthu akutengera inuyo ngati chishango choti adzikuyusani kuyipitsa chipani cha UDF umwina wake inu ndinu driver wa stima ngakhale akhale pakati pa nyanja pa Namondwe mphepo ikagundika driver wanseru amangokhala chete kupeza njira yoti apulumutsira anthu ake inuye bwana chimene ndikufuna kunimikitsani pano mtima ndichodeka kuti inu ndinu driver ndipo muli pakati pa nyanja ndinu munthu wodekha ndinu munthu woti simuyisamala anthu akuneneni mtima wanu ndi uli m'malo simmatekeseka koma mukudziwa chimene mukuchita anthu awa ayimapanowa akanati mmodzi wina aliyense ayankhule akanakulilirani ali pamafuto kwambiri nokha pamene mwayima pano mungoyang'anasika wamakhetha mwakalekale ngati panakonzedwa msika kuno mbali ya constituency ino ndi kwakachere anakonzedwa ndi Dr. Bakimo palibe osachita manyazi ndi siwaya kubwera kwakonzera anthu msikawu anthu yawana akudikirira inuyo bwana anthu yawawa akudikirira president amene ali ndi chikondi ndi anthu mumtima mwake amene aloti akumva mavuto athu mumtima mwake president wake ndende amene tabwera naye lero pano anthu yawawa akudikirira place opanda tsako osati akasankhidwa kukhala mbali imodzi anthu yawawa akudikirira inuyo bwana pa 16 September anthu yawawa bwana akufuna president wa masomphenya anu anawaona kale munayankhula kale kuti basi imafunika kumpasa driver weniweneti ndiye nthawi zambiri timafuna nene maso awa anthu ambiri amayiwala akamayankhula na president wathu layiona batubere muluzi amangoti atamusiyana ameneyo koma sikatha ndi pamene anthu amadzati atubera amanena zoona ndikunama kapena ndiye ina motsi nthawi ifo tikupita
msonkhano wina ndikufuna ndikuchenjezeni abale yanga mumve zambiri mumve zoyankhula zambiri za president wathu akanakhala kuti president wathu amachilola kuti tidziyankha tidzibwezera fo kuyankhula savuta lero bwana pano tikanayankhula kwambiri tifuna tikumva kuwawa mu mtima mwathu anthu akamakutukwanani inuyo akamakunyoza inuyo inu simamba nachi munthu inuyo bwana utsogoleri wanu simukuyang'ana kuti mukakhale kusanjika kapena ku state house mukuyang'ana kuti mudzatumikire anthu pamene nkhondo imene ili mudzi muno kumabwera kumana misathu kuti koma titi tiyendetse boma ndife oti anali momo kale pomamo munathamangitsa ndikufuna kukadya basi sakuyang'ana mavuto anthu akanakhondo akuyang'ana mavuto anthu akanapanga zinthu zoti zathandiza anthu amene akuvutika osakhala zadyera iya ndiye inetu ufuna ndikupempheni abale nsanga mwala umene anaukana amisiri ndi umene anamangira nyumba makono angakhale anthu ena atenge represent wathu ngati toolbox yopangira kampeni koma chala cha mulungu chikasonya chasonya ndipo ife tikudziwa kuti pa 16 September chala cha mulungu chinasonya right on akwatupele mulungu amene akufuna mtendere amene akufuna kuti chikuko mabizinesi zizizaenda tiyeni maso athu tiyang'ane president wathu wachinyamata right on akwatupele mulungu president wopanda tsako president wopanda miratu president amene sanambe ngakhala takwira ntchito mkoma right on akwatupele mulungu bwana mauti mlekerepo pakunditsinatsina Hoda pagolini, hoda pagolini, hoda pagolini, hoda pagolini, hoda pagolini, hoda pagolini, hoda pagolini. UDF Amalawi bwana ali apawa akuti kuli maboza eti akumalira kuti atumele satani funa ndikuuzeni bwana akuyima adalipira 10 miliyoni azungulira mmalayi muno kusayinisa kwa wina aliyense koma nkhani ilipo ndiyakuti munthuyo amamuopa anthu akumalira zimenezi komanso inu Amalawi inu anthu a UDF mtsogoleri wa ife ndi ndani ife tizimva zimene akulankhula ndani kodi wiki yatayi sanali pa Times samapanga interview amafusa mafuso atafusa muyima simuyima anaenda kuti chani tsopano amene akuwawawa ndikumati atumele sayima tilinawo limodzi chimene muyenera kudziwa Malawi ife ngati chipani cha UDF tinena chipani china chilichonse chimene chalephera kugwira ntchito m'Malawi muno tikamanena chipani chalephera kugwira ntchito sizitanthauza kuti anthu atadana nawo koma tikuwafuna Malawi akamapita kokavota akudziwa kuti awo anthu olakwisa awo anthu oyipa awo anthu asango atupera akuyipa nkhani ya UDF muyimvera ku UDF usakaipera kuchipani china mtsogoleri wa ife ndatupera mulusi zimene anena atupera mulusi tiyenera kusatira ziti awonso alinde zipani zawo asatira muloko ife tasangana ameneyo ndiponso ku convention bwana wananena kuti ulendo uno sindiyenda kunkhoma kwa munthu sidocho sopano bwana akana kuti sindiyenda kunkhoma kwa munthu ndikumana mizira zina ayi atupele pa 16 pano akuyima komanso zipani zina zili ku convention zimanena ziyenda pauka inu madandaula atupele akanena kuti ndiyuta kutiyenda patoka akudandaula achani bwana nkhani ilipo you are the person who make a king in this man anthu ena wakuti aumeza upresident inu mukaekonko
mantha. Muntu utu akapeleka ulemu sitandauza kuti ndikumuopa muntu. Ayi umangokhala ulemu. Ukakhala ulemu sitandauza kuti iwe ndi wamantha. Lero ife chipani cha UDF na president atu tikulowa mboma. Timawu amenewa ndiwapemphe Secretary General komanso amene ngati candidate wa chipani cha UDF constituency idoyo Mambo Lemani ulemu. Chiriko chipani chili president wa kono. Chiriko chipani chimene akuyimira munthu wathana ngati wathuyi. Athu ndi omwewa. Ife sitisiti. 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 Mene ndilimo nimene mukunena musizugwirizana ya funa nene yu mene tuvekera ene ndilimo zigwirizane. Lero babona bangolino lero etu aziwe kuti machinjiri maketa iliyelo wakati umara kuno nanga kuno kumaketa Maulimano President atu right honorable Fred Muluzi hii Madam Angela Muluzi Madam Mabwela Kimozi na Febano ule muso ubite kwa National Organizing Secretary ni Treasury General Komaso akulakulu National Executive amene wabelaba ule mwanu ubiteso kwa Regional Governor amene muli nafe pano i onse at region ule mwanu ubite kwa district nonse a governor Komaso nonse a district mabwela pano ule mwanu ubiteso kwa a governor constituency ino onse a constituency committee amene abwela pano Komaso ule mwanu mulandire nonse achinyamata ya asungwana amene mabwera nafe pano. Ine bwana mau angasambiri yaye koti ulendo ngopitirira waguluzu koma ife akumachinjiri bwana mumve pasi pa mtima pathu kuti takunyadira ndipo takuthokoza kutiyendera bwana kumachinjiri kuno bwana UTF jambiri ndipo anthu amachikonda chipani cha UTF mene muziwira bwana pambwanu amakhala pamtunda apa pamaoni ine yokubwera kunoko mabwera kunyumba kwanu bwana mavuto amundera muno bwana ngambiri chambirira mungaziwe bwana pano ndi mamaketa pamalo pa business anthu amapanga ma business pama chwida kwambiri kuchuka kwambiri ndimati pampera mbuzi eti koma mukakhala pansi tikaona business ya anthu pano bwana zinthu kuyenda zinthu bwana zikukwera zinthu zikamakwera business siyenda ya zimayenda ngati ndi anthu walero ma business zikuyenda ndalama alibe muntumbamo mukafusa osewa kumandika ali kwempute bwana bwana koma tikazukuta tikakhala pansi ndikunikira bwino munthu akayenda amabwerera kunena kuti kuli bwino ndibwerere kusajanga chipani cha UTF ndi chipani chimene chinabweresa ma business kuti aziyamba kutheka Malawi muno lero bwana ma business akutheka ndalama tilibe zinthu zikukwera mavuto akuchulukira tikangana mavuto awa bwana tikuona kuti UTF ndimene atithandiza kuti mavuto ngati amenewa samakhale nawo lero pano bwana
anthu makukamu njala ikupweteka. Musaone akakhala chonchi atavala ikulo chonchi makhala chonchi anthu akulira. Anthu wa bwana ali ndi njala komanso njala ya inuyo. Achinyamata ambiri tikakumana nawo akamanena madandaulo awo bwana amadandaula kuti achinyamata alibe zochita. Ambiri akungokhala kumakhala mmashapini osamapanga zinthu amakachasu masuta chamba mapeto ake kumasokoneza. Koma anyamata awo asi anyamata osokoneza iyayi. Koma chifukwa choti zinthu sizikuteka sakutha kupeza maganyo kapena kupeza mabizinesi akuoneka ngati alibe zinthu zochita. Bwana achinyamata akayang'ana Malawi yonse sanje tuchitipa. Nyamata amene akumuona kuti ni nyamata nzawo amene angathe kuwathandiza kapena kumva mavuto kana uchimozimozi bwana ndinuyo bwana. Lero bwana achinyamata amakhala kudandaula kumafusa timafusira zambiri makukamu bwana kuti chipani cha UTF chikuyenda bwanji. Manong'ono kakuchuluka bwana makuka anthu sana chonchi anthu akumozibwa zambiri zaboza. Koma lelolo anthu awawa zakhala bwino kuti mabwera kuti muwauze chilungamo. Mawu amene mutauze lelolo anthu awawa awagwira. Ena akamabwera kuzanena mawu osiyana ndizo mutauze lero muzati anthu enawo amakudana ndinu amafuna mugwe. Koma bwana ife ngatili pano pa bwana ife mene sitizimva iya. Ife bwana tili pambuyo pandilidie taima nchi. Situkufoka tukufoka ngati ife pano. Wena bwana ife wanga tukufoka. Atupere udindo wake udoka. Atupere udindo wake udoka. Kumaketa ndima kwenda kuvina, sound ndima kwenda kuvina kwa mbili. Oloma tupia msaada we hapa fewa ndi. Bwana kukuta pamene kwa bwana kutokozeni komanso tukupempha kuti bwana wa anthu wa moya nkule mwauze mwatsegule chifukwa anthu ali mu mdima bwana. Ndipo bwana kati kuli chipani kapena kati kuli chipani chimene chimachosa mtuku wako kumundima ndi UTF. Olo wa UTF akavala yelo machita kuna tu uyo. Lero bwana limundima zikufunika inyo mwaonese kuwala kuti azindikire. Azitawwanitsa kupanga zinthu munjira yawo. Sizingateke kuti aliyense kunthandiza bwana koma nzeru zimene atakufuna. Kuti azitakupanga zinthu mwaoka munjira yawo. Nde bwana pokuti pamene bwana natuthokozeni takunyadirani pademene limusalisiye loyendera anthu anu uzusa chipani kwenda monse. Ife kwa ife kumaketha kuno kumve bwana takulandira ndipo takunyadira ndipo takuthokozani ndi mayi anu kunyumba siko mu bwana siko. Ukamani manana